Nuraidu mangba yaba mangi thajadaba kayana pareng awai taba makai thoklakpa sidadi mara leitana maral ama pirakpagum thokpa sida mahaksu yamna sauningba phawi ka hena sauningbagi maramdi magi nungsiba sina magi damak mathawna leina wahi ama phawba haikhidaba sini tanja sida puwangba magi call lai Nurai paide call du kauthatlami Nuraina call du kaklakpa dudadi tasangna saukre haibado puwangbana khangki aduna message ama iraga prap tharaklame nangna saurido sakumtoi ado ningthina wari sase column to pairo Nurai su message adabu parami tanja aduda puwangbagi call amuk lai aduna paida bangamdraduna call do pai ai ngasida khangi tamchana ibo kayagi matik sebado asukkai wase ai tamchabu thajarak ngasi phawbu lakbani adubu ngasidi thajaba pundam mangkhre nang adumai haigano ai waige munata nang lana khangano tamcha madugi matam henkhre hoji tamchana ifamda hairiba sego imagi mamanga aigi damak aibu nungsibi ki damak wahi amatang oiraga so hairamba thoklagadi aina kayagi matik penjagani aduga aina hene sauribadi tamchani ifamda minambiram basakaigina kamdawna aina nangona minamkraba nongmata ina ngonda oidabuwa minambu wai yaikidi haidabagiro ngasai imana ibo mama oiba pamde aduk thina nganglibado haikibadaine tamchana ingonda yam haikidaine imana ibo yam pami mama oibada matik jahene khanjai haida aduga kaigina ngasi hairiba mayam sibo puwang batto minlei kari karamba pakhum ama pigadawbana haiba khangde asawbana henkibana Nurai magi haifam thokpa wahi khara hairamlaga call du kakhirame puwangba matha sana leihawri somdana Nuraido hanjin madabi mahakna hairamba wahi sing adobo ningsinglaga awaba mo oiduna leirame nungsidaba natte kaina ningbasum natte adubu pumnamakka sibuna thairaga thamlaga karigi miyoiba amana miyoiba amabu hanthani yengliba haidana wahangasini hojik Nuraigi makoksida leiribasi Junbal landa mapukning aduda asumna sole imagi damakta machaina ngama mating tawgani angamba thawna puthoklaga machaina imabu layengani imabu phanbagi damak ai hauji bhavana thanamba tawshi bandom thamlaga magi selasa pigani mi amada hanthani yengbagi wakhalona se ai yaningde aduna hayam ai pigani haujikti imasu khara phare imagi kari tawsige haibase Tana bana pai ai tamcha se mabu yam nuksi kaina ba makti ai su pamde adubu ai mabu khajak wakhal tahanba wangangan ba pame aphababu oiga dawribra phatabu wakhal bu oigadra asumna khallaga Nuraido chap yungkhre magi tamcha sebu wakhal tahanba pame haiduna Nurai prap mamagi manakta lai mama samado phamungda phamlaga leirame Machana matha sana lakpadubu uraga samado tapna hanglai kaidawre ha chana duk thawai wan uribadubu kaidawrage hayu imada hayu mamagi maphamda mana hainingba adubu amata khaktana hairame machana hainingliba dusu khangi machana khajik haibaga mama oiribi mana hena khangi sama machada tapna yengi aduga hairaklame Imana haigadawbadi bema migi minok maisa mina hanthana ngangadawbugi sarukpudine imabu layengan imana leikidaba matamda mina thina nganghawbado imadi pamdedo ichagi maphamda awaba happasu pamde adunane nachinokpa tanaragane munna khallu aduga selu pithoko ichabu kari watke ha mama oijage ngaktanine
Tanja chaba haigadra athoiba sulai. Sanariba wari adubu khangkhrabada athoiba sauna macheda hairi. Aina idroije si thokani haidana. Uje ai hayengdagi thabak subu chatke. Nokpodi angangoi jaragasu mina lakchaba yade. Hayemuk imphal chalo. Aduga migi seldo pithokoije. Laluba kaubana nurai tumin lay. Hoi mai haide. Mama adusu amuk mateng pangsilaklami. Nupa macha madu yam phai fattaba nate. Chabusu mahana yamna nungsiramgan. Aikhoi gidamak yamna su hotnai haiba aikhoi su khak. Athoibana sat amuk marak thatlaga. Ima mi amagidamakta ai amana mating tawragadi mahi chanaba mahi phangnaba pukchal sangna mating tawgadawani. Masigi tayonabada tungda wa ngangba yanaba tawima pangbududi mibu sizinaba yabadi kedumna tawoidabani. Adubu ichega nungsinai haiduna makoigi mong matawsidi khara henmanliba. Wahaise hairamlaga sauna chatkhirami. Samado machena kappa adubu uraga mansilaga theme. Bema kapkanuni nangbo. Miyoiba ikhoise wakhal amatta manadabani. Aina khanbaga mana khanbaga amatta manaroi. Tawpa nupasina hairamliba wahaise chumdrase. Hayemuk seldo pithoko. Adugane nang nupa macha aduga amukhan onsinaraga pau phaunabasu yaroi. Imana hairibase nangna hek indragadi imadi hu charaga sigadawbani. Karigino moina ikhoibu lairabani haiduna hanthani yenglibade. Khungang leitanane sohar leiba hongnade. Lairik khairaga laisu khangdaba haibaduni makhoina tawribase. Farise thokpa thokpa malak jarasani. Thoina hena khanjanba tawganuko chaki singthongro chalo. Nuraidu mamana haiba adubu munna tarba matong chakumlomda laklaga chak ising adubu thongatpa haukhirami. Nakal amaromdana madabi mahakti mana hainingba mana khanba khudingmak tapna tapna mai pakle haiduna nga thongle. Cha insang adubu thongba loirabada wa ngangnaba yadraba machagidamak ningthina semlaga machagiromda puraga lai. Kaadu maisu thanda imamamba makhai mangduna leirame. Machagi honglakliba mohong matawasida khangi machasina mangonda saure haibasi. Hai karinoni masibo onthongna mangaw thine maise thanba yadabro amambadu leiribadubu nungaibra haibanida. Haina Madhabidu machanupagi roomge bulbadu on tawrami. Machadu phamung macheduda phamlaga yam sauna leirami. Adubu pumnamak usinada nokminaraba maithongda haire. Madhabi machabu tananaba. Adubu purakliba cha insang ado leiriba side table machaduda thamlaga. Kesu khanganuse. Nupibu mataro ichagibu kari watkene. Imanane ikut chabi matamgi chatna lonchat khangbi mini hinjanba yadabi. Masak matau phajaba amane imana thigadawribani. Chak chadragadi icha masa sokpa tarido. Aduna chakse chathonaba tawse. Se. Wahai aduda mamada sat sauni yengi. Yenglakliba machagi asawba sakpham mamana khangi. Phingna phuk haugatlaga khanghaude. Thamkhibada ngairiba phongphong saba chagluk ado makhongna kanna kawkhiba. Kaadu cha insang aduna pungchai. Kolik tabaki makholna rumadu sunile. Luwangba mamada sauna hairi. Imana ngami haiduna nachaigi thongna pumnama imagi wai yamana phajilagaso. Laibakasida isorna tamdana nurai ka aige kainarba. Aise hanagi nangi nacharupado adu oigani hebdi khangana. Adugi ma mana khalibu ko kadu kaina. Achumbana hena khanbra. Hai nama aigi chinta khumge khanganune. Aina nangi phatanaba tawgadro ha natraga nangi se nama aibu sinaribra. Nang madugi nupido yam pamra ha. Pame ai ma yam pame. Ma leitaba punsidi aigi punsinati. Ma leibana aigi punsina haraubugi minok tammani. Ma udrabadi ai ngawboigani. Imabu nachaina ngawduna leibado yengma ngamgadro. Wahai kharase hairamlaga Luwang sauna mamada hanna yengda rumadudagi thoklaga sumang aduda khamduna leiriba magi kardu thakdoklaga nungshibagi mayaina numidangni kauthoba makhai nupi adugi khul tamna laklam chatkino haina khamjabasu tawde tumin leihori mama mahakti nongmade nisa jage nisagi mahau khange khandaba nupado
ngasidi nisa mahakka marup oiraga yu fulda ngauri angauba haibado oire tasengna gari do nuksit ki mang tharaga kulladam da laktuna gari do nupidu ki thongale du da jab khame kulladu mai sulaklamde adune imamami amamba marakka du da amukso gari manunga du da phamlaga leire Nuraido imungda sum phamduna leibado awabu oire haiduna mapandu da thoklaklaga ahangba tiya da thokpa thajamabu yenglaga leire ingna mengna thokpa achan miran naidabi lonthoktabi thajama hakso marol lon bagom magi awaba da sarukyari bagom Nuraido makhol thokta tup tup taba makhai leire imung adudagi athoiba thoklai aduga sumna hairami nakaldu da phamtharaga je sel haibadu phangi hayeng imagi mingdo sign tawraga yarani kesu khalunuda ichena sumaina mangdun leibase ayam nungaite hojikti ima sohanadagi kharama khairi phagale aduna akhoi hum punna hotna minaraga akhoi nungaira dobani je Nurai makpa nupada munni yenglaga kaptuna hairi aina nakhoibo nungai han katra hairaga ichena hena nakhoida awaba pulum hen hape aise kayada phatkhedraba misak aise hinglubagi Kanadra misak aise ki banana pai atomba nangi chene laikhidraga so imabudi nungaina thambuko wahai khara se hairaga Nurai hiki kabbe atoiba kapliba macheda mapi ira chena hairi je kai ki dumai hairi no koi puna nungai duini nanga dumai hega nuiche nang leibagi so ai ne na nungai thokpani ipa masak khanghaude adu oiraga so nakpo ini ichegi makada nakpo ini kejubani che makpa nupa adubo khangkon konsili aduga hiki kabbe machin makpa anina kapagi makhaludu taraga imungdagi samaso kapduna leiri laikhidraba magi mapureibabu kaujaduna hairi mapa nangna karigino aikhoi mayambu thadhoklaga chalisibo nang leitrabada aigi chani se yam warene mama asonbi ainadi ichani ki maning tungan bangam ai chani ki matausi yeng bangam ni makhoi mapa mapi adubu taithokjaraga Nuraido kaisok tawdaba saraga makpa adubu imungda changkina ba hairi Parese nangsu pothana batawro hayengina hayeng adum tanirase imada sign taw halagane ayim phal seldo puraka chatlake athoiba so machegi wahidu tarabada imungda changki Nuraido tumen phamduna leihawi कार मनुंग yu ngalduna leiramba nupadu कार adudagi kumtharaga कार gi thong adubu makhol adu khara haukhibana achikpaga oire Nurai mahakna tarame imang mangduna leiramba adu mamit khangsing sengi thongalomda yengbani maseng marang thabal mangal aduda kanagumba ma leiribadu urame madu ubada phukhagatlaga thongalomda munni yengi kanano haina puang badu nisagi mayaina afaba phattaba khanda hairi yumlomda changlaklam karino khanpham khangdraduna leiramba do sumnaksilak pasidadi mayek seng hena ngakre amade mina ukraga kari haina khini haiduna lawai luton su satkre sauningba warauba penda papumnamak tungoina duna thanamlaga khonglai thuna puangbagi manakta laklaga nupadogi khudanga du tappai nupa magi manak nakpada yugi manamna loire puangba ngauri tauna mamituna nupi mangonda yenglaga maroldo phairi hairi nungsibi nang saw nubase nang sawbado ayam wai minangbo tabro nupi ay nang thadokpa ngamoiba bayo nang ay gamda nungsidrabo kum ay sa nungsidrabo aybani Nuraido pisumani suklaga mita khini matagum hairi tapna ngam hojikse numidangni ngawbra kaina nang taise yuga sa thai nasaktuga puangba nokfet tawi aduga nasiri karangau khairi adu nang saw no ay nangi kontrol dabada ay yamaro marangdani nangi kontrol taraktabado ikyam wai khangbra nakieta duda kaujang harau khongbagi makhol taraklam asumna kuina wari tawduna leirakade afaba ma oiraroi mina ukhiba thoklagadi phajade khanduna Nurai nupa mahakbo themba hore ai sautre ayeng phajana wari tawse hojikti theng aduna yumda hanna bataw
ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯔꯦ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯅꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯕ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯈꯔꯒꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯦꯂꯩ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯚꯦꯃꯥ, ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯁꯠ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯤꯆꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯇꯧꯏꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯆꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯒꯗꯅꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯆꯤꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯀꯣꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯨ, ꯑꯩ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯍꯝ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫